Te reko hoki o tēnei pae. Kia ora koutou, ko te karaua karo huarehe o Aotearoa tēnei, arā, Kiwi Vegan Grandad. Koinei te kiriata tuarua kua mahia e au i roto i te reo Māori. Ko te mea tuatahi mō te wiki o te reo Māori i tērā tau, koinei te, te kiriata mō tēnei wiki o te reo Māori. Tēnā koutou, nau mai, hoki mai ki te kīhini nei. Nā, ka tunu au i te pae parai, arā, he momo pae, he mea tunu i roto i te parai. E toru ngā tino mahi o tēnei kai, ko te tuatahi, kia hangaia he miti Kōnatunatu mō te pae. Ehara i te miti i te kiko o te kararehe, he karo huarehe katoa tēnei. Ko te mahi tuarua he hanga i te pōhā, te pōhā mō te pae. Ko te mahi tuarua kia paraitia. Nā, he aha ngā kīnaki mō te miti kōnatunatu? Nā, kia kotahi kapu, kotahi kapu me te hāwhe pea, wōnati. Kotahi kapu me te hāwhe o ngā pīni pakupaku, arā, ngā lentils. I tunua ēnei e au, he pai hoki te tīni pīni pakupaku. He aniana kia kotahi, he kareti kia kotahi, he herui kia kotahi te kakau. Kia rua, kia toru rānei ngā kāriki, te tote me te pepa, me tētahi tini tomato. Tuatahi, me kotikoti ngā huawhenua nei. Ko te mea nui kia āhua pakupaku ngā huawhenua, kia iti iho i te pīni pakupaku. Nā, ka matea he paku hinu. Nā, ka āhua tunua ngā huawhenua, āpititia ngā wōnati. He pīhi wōnati ēnei, he pai hoki kia kotia ngā pīhi. Ititia ngā pīni pakupaku. Me āpiti ngā kāreti. Me ngā tōmato. Nā, ko te mahi ināianei, kia tunua kia pai ngā aniana me ngā huawhenua kia ngohingohi, kia tunua paitia. Te tote. Nā, he pai te miti kua natunatu nei mō ngā tini momo kai, hei tauira ngā kai Mehikano, enchiladas me ērā atu mea. E pai ana hoki kia āpititia ētahi atu kīnaki, pērā me ngā otaota, ngā paura kakā. Nā, kia oti te tunu, ka waiho ngā kai nei ki tahaki kia mātaotao haere. Nā, ināianei, ka mahi au i te pōhā mō te pae. E pai ana te paraua mā mō te pōhā, engari kei te whakamahi au i ngā paraua e rua. Ko te mā me te parauni. Kia rua kapu o te parauni mā, kotahi kapu me te haurua o te paraua parauni, kotahi tīpune tote, kotahi tīpune o te pēkena paura, hautoru o te hinu. Ka āpititia kia kotahi pune nui o te, o te gluten nei hei whakapai i te pōhā. I te nuinga o te wā ka whakamahia tēnei ki te hanga i te miti karo huarehe pērā me ngā tōtiti me ngā, me te heihei. So tirohia ērā atu kiriata āku kia kitea me pēhea te hanga. Ka āpititia te pekana pāura, kotahi tīpune, kia kotahi pune nui o te, o te gluten. Kua paeretia he, he wai, so kia kotahi kapu wai tino wera. Nā, he āhua mārō ki tēnei, nā reira ka āpititia he wai wera. Nā, kua oti te pokepoke, nō reira, waiho mō te hauwhā o te āora, ka waiho mō te hauwhā o te āora, ka tunu ai tātou i te pae, te pae pai. Nā, kua reri tātou ināianei ki te hanga i te pae. Konei te pōhā. Tapahia mō tētahi hauwhā. Waiho te toenga ki roto i te, te pouaka whakamātaotao. Koinei te hauwhā, ko te mahi ināianei, kia haurua anō. Ināianei, ka whakapapatahitia ēnei pōro e rua ki te takapapa. Ko te tino pīrangi kia āhua ōrite ki te, um, ki te nui o te parae. Nā, ka whakatakotoria he, he papa o te, um, o te miti kōnatunatu. Nā, he pai kia āpititia ētahi atu mea. Um, ki au nei he pai, he paku tīhi karo huarehe. Kia kaua e nui rawa. Ā, he kīnaki kakā. Konei te uhi. Nā, ko te mahi nāianei kia honoa ngā uh, te tapa. Kia ora anō. Ko te mea nui, kia wera te parae engari kia, um, kia kaua e wera rawa. He hinu. He pai kia um, kitea a raro, kia kitea te pai o te, um, o te parae. Nā, ko oti te uh, tutunu i te pai nei. Ka ruia he, he paku tote. Konei te, te pai. Mm. Mm. Te reko hoki o tēnei pai. Ngā mihi maioha ki a koutou katoa, kia kaha ki te kōrero i te reo Māori, kia kaha hoki ki te hāpai i te taha karo huarihi. Ngā mihi, kia ora.